Yes, yes, lafami. Alor, nou ena enn ti anons pou fer zot, ki pou ena enn ti fet ki pou deroule bien lwintin de Moris. Alor, res konekte, fer zorey kontan, zot pou tande. So. Nou anvok, nou alamod, lamod li pe mori bouk. Kouma Los Angeles, Hollywood. Mo kraz partou, pa apel mwa enn kouk. Nou touye partou, Snapchat ar Facebook. Nou ena lakot kan mo Motorola. Li riy ar mwa divan so otokola. Li fer laraz, li dir e tir foto la. Mo non lor so telefonn, li met dadi sokola. Dan nou lekip pa ena zis misie. Nou se joker, nou pa zistisie. Degaze virus, degaze mixe. To kone kan nou rantre, zot kriye plis dife. Kan to tann joker rant dan parti, tou bann maki pe kriye sa ki li. Dan nou lame, nou fer wiski, nou pe plane dan VIP. Kan to tann joker rant dan parti, tou bann maki pe kriye sa ki li. Dan nou lame, nou fer wiski, nou pe plane dan VIP. Kouma zot pe trouve? Ala li la, nou fini avoy zot de ti morso. Kouma Wayne Vibe inn dir, tre, tre lwin, nou pou zwenn biento. La, mo kapav dir zot dat la, le 16 zilye, kapte dat bien. Le 16 zilye, enn gro, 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 gro festival ki pe deroule dan UK, enn festival ki apel Festival Open Air. Nou invit tou dimoun seki pou prezan dan UK, tou bann Morisien, fer zot enn gro, gro, gro big up. E nou ena enn lot ti morso ankor a venir. Sa ti morso la, nou rakont nou parkour. Ena boukou zami trayir mwa, mo'nn grandi lor lari, sa li koumsa, wi, mo konpran lavi, pa vinn kouyonn mwa. Joker se mo fami sa. Ena boukou zami trayir mwa, mo'nn grandi lor lari, sa li koumsa, wi, mo konpran lavi. Joker se mo fami sa. Bless. Yes, yes. Kouma zot pe trouve? Big up tou mo bann gwa dada. Big up tou mo bann dada. Le 16 zilye, UK. Biento nou zwenn. Woo!